Eich enw, os gwelwch yn dda? Bryn Bin. Eich pwnc arbennigol? Ailgylchu yn Rhondda Cynon Taf. Mae 60 eiliad ar y pwnc ailgylchu yn Rhondda Cynon Taf yn dechrau nawr. Sawl canolfan ailgylchu yn gymuned sydd yn Rhondda Cynon Taf? 6, nage, 7 uchan. Agorodd Trehubod yn mis Chwefror. Faint o ynni mae ailgylchu un botel wag y gynnydd yn ei gynhyrchu? Mae un botel wag a gynnydd yn gynhyrchu digon o ynni i roi pŵer i un lamp ryd am 6 awr a hanner. Faint mae bagiau ailgylchu yn costio yn Rhondda Cynon Taf? Dim byd, mae nhw am ddim ac mae modd i cael nhw dros 150 o leiliadau. Beth na chaiff treigolion rhoi yn ei bagiau ailgylchu gwastraff bwyd? A dweud y gwir, dwi ddim yn hoffi bagiau ailgylchu mawr clir. Llenwch fi gyda bagiau ailgylchu gwastraff bwyd gwyrdd o wrth y cyngor yn unig, achos mae nhw'n prydru'n wel, a dwi'n licio cacen flasus fel pawb wrth gwrs. Pa mae angen i ni ailgylchu? Mae rhaid i ni gyd chwarae yn rhan er mwyn cenedlaethol dyfodol i gadw Rhondda Cynon Taf yn lan, yn wyrdd i bawb ei fwynhau. Mae angen i ni osgoi trwyddo ni trwy lenwi cas hefyd. Ydych chi wedi dechrau fel perhawch? Mae ailgylchu yn Rhondda Cynon Taf yn haws ac mae am ddim. Does dim esgus. Ac ar diwedd y rownd ydych chi wedi sgorio 5 pwynt. Oes unrhyw beth arall hoffech chi ychwanegu? Oes. Ydych chi'n gwybod bod ailgylchu 6 o hen fagiau te yn digon i ferwi tegell, a sôn am baned, dwi'n hoffi bagiau te hefyd.